Ninke, a name that echoes through the corridor of fear and uncertainty. Un nom murmuré avec crainte, un murmure qui glace le sang de ceux qui l'entendent. Un nom synonyme de mort, de destruction et de désespoir. Mais derrière cette froideur apparente se cache un cœur brisé par la tragédie, un homme hanté par son passé. Je n'étais qu'un enfant lorsque mon monde s'est effondré, un jeune garçon perdu dans les ténèbres. Le massacre de ma famille, une scène de carnage qui hante mes nuits. Le sang maculant la neige d'un rouge cramoisi, une vision qui ne s'efface jamais. Des images à jamais gravées dans mon esprit, des souvenirs qui me poursuivent sans relâche. Laissé pour mort, il s'est accroché à la vie avec une détermination féroce. Il a rampé hors de sa tombe glaciale, animé par un désir ardent de vengeance, une flamme qui ne s'éteint jamais. Son innocence, perdue en un clin d'œil, remplacée par une résolution implacable. J'ai trouvé refuge dans la rudesse de la nature sauvage. J'ai appris à survivre, à me battre et à tuer sans pitié. Mes seuls compagnons, les fantômes de mon passé, des spectres qui ne me laissent jamais en paix. Les années sont passées, mais les blessures sont restées. Chaque respiration, un rappel de sa perte. Chaque ombre, un murmure de cette nuit fatidique. Je m'entraînais sans relâche, forgeant mon corps et mon esprit en une arme. Ma rage, une fournaise alimentant chacun de mes mouvements. Chapitre 93, le palais du général, l'air épais d'anticipation. Pour Ninke, ce n'était pas une mission, c'était un pèlerinage. Les visages de ses ennemis se confondaient, chacun d'eux une représentation de ceux qui l'avaient lésé. Chaque meurtre, une goutte de sang rendue au centuple. Le vieil homme, frêle, mais ses yeux recelaient une vie entière de secrets. Il a imploré la pitié, mais Ninke était sourd à ses supplications. Il ne s'agissait pas de justice, il s'agissait de châtiment, de faire taire les démons qui hantaient son sommeil. Le choc des lames, les éclaboussures de sang, les yeux du vieil homme, grands ouverts de peur et de compréhension. À cet instant, Ninke ressentit une once de satisfaction. Mais elle fut fugace, remplacée par une douleur sourde qui résonnait dans son âme. Section 4. Dans les bras des ténèbres, une lueur d'espoir. In the midst of the overwhelming darkness, there was a glimmer, a small but persistent flicker of hope that refused to be extinguished. Sang Sang. The sight of blood on the floor told a story of struggle and pain, a silent witness to the chaos that had unfolded. Sa fidèle compagne. She stood by him, unwavering in her loyalty, a beacon of strength in his darkest hours. Sa présence, un baume apaisant sur son âme torturée. Her presence was like a soothing balm on his tortured soul, offering comfort and solace. Elle ne jugeait pas, ne s'immisçait pas. She did not judge, nor did she interfere, understanding that some battles had to be fought alone. Dans ses bras, il trouvait le réconfort. In her arms, he found the comfort he so desperately needed, a brief respite from his inner turmoil. Un moment de paix au milieu de la tempête qui faisait rage en lui. It was a moment of peace amidst the storm that raged within him, a serene embrace that offered a fleeting escape. Mais même son amour ne pouvait effacer les ténèbres qui s'accrochaient à moi. But even her love could not erase the darkness that clung to me, a shadow that refused to let go. La soif de vengeance, un poison coulant dans mes veines. The thirst for vengeance was like a poison flowing through my veins, an insatiable hunger that consumed me. Je savais que mon chemin était semé d'embûches. I knew that my path was fraught with obstacles, a treacherous journey that would test my resolve. Mais je le suivrais, quel qu'en soit le prix. Pour ma famille, pour moi-même, but I would follow it, no matter the cost. For my family, for myself. The journey ahead was daunting, but I was determined to see it through, driven by a purpose that burned brighter than any fear. Section 5. Un chemin pavé de sang et d'os. Un chemin où chaque pas résonne avec les échos des batailles passées et des sacrifices faits. Mon parcours vers la puissance, un voyage ardu, marqué par la sueur, le sang et les larmes. Un moyen pour parvenir à une fin. Chaque sommet gravi, chaque ligne d'arrivée franchie me rapprochait de mon objectif.
Chaque défi surmonté me rapprochait de mon but ultime. Les obstacles étaient nombreux, mais ma détermination était inébranlable. Mais le pouvoir avait un prix que je payais avec chaque goutte de sueur et chaque moment de doute. La frontière entre le bien et le mal s'estompait. Les choix devenaient flous et les ombres se mêlaient à la lumière. Les ténèbres en moi murmuraient, me poussant à céder. Les voix intérieures étaient fortes, mais ma volonté devait l'être encore plus. Et pourtant, il s'accrochait aux souvenirs de sa famille. Leurs visages, leurs sourires étaient des ancrages dans la tempête. Leur amour, un phare le guidant à travers les ombres menaçantes. Une lumière dans l'obscurité, un espoir inébranlable. Il ne deviendrait pas le monstre que ses ennemis voyaient en lui. Sa force intérieure le maintenait sur le droit chemin. Il ne laisserait pas leur haine le consumer. Il resterait fidèle à lui-même, malgré les tempêtes et les tentations. Section 6. Le cycle interminable de la vengeance. Le monde était un endroit cruel et impitoyable, où les forts s'attaquaient aux faibles, où la justice était un luxe que peu pouvaient se permettre. Je ne connaissais que trop bien cette vérité. Je l'avais vue de mes propres yeux. J'avais ressenti son étreinte glaciale. Je me suis juré de briser ce cycle, de défendre ceux qui ne pouvaient pas se défendre eux-mêmes. Mais pourrait-il vraiment échapper aux ténèbres qui le hantaient? Pourrait-il trouver la paix sans succomber à la vengeance même qu'il recherchait? Section 7. Vers un avenir peint dans les nuances du gris. Le voyage de Ning était loin d'être terminé. Il poursuivait son chemin semé d'embûches et d'incertitudes. Sa quête de vengeance l'avait façonné, endurci. Mais elle avait aussi allumé en lui l'étincelle de quelque chose de plus grand. Je marchais sur une corde raide, entre vengeance et justice, entre ténèbres et lumière, le destin du monde en équilibre. Seul le temps dirait de quel côté il finirait par pencher.